Hi bantukin caan ṭha ka hmuh caah tampi kaa lawm. Kei ka chim dingmi hi Christmas ṭamhnak, Christmas decoration ti si i hi kong hi chim dingin tlangtar an ka pekmi si. I decoration timi ṭamhnak kong hi a kaupi in chim duh ahcun a saupi chim khawh ding phun khi si. I atu cu a tawinak tein chim ka vun i zuam lai i pakhatnak ah hi Christmas ṭamhnak a thawktu hi ram hi Germany an si ti si. Le tlawmpal vun um tikah cun Germany lawng si loin France te hna, Austria te hna nih hin biatak te USA hna nih hin an vun tuah ve i cu i biatak tein an thoknak taktak hi kum thong kha zanga hrawng in a si ti si. I hi Christmas ṭamnak Mirang holh cu idea kan ti lai maw, a ngei hmasa tu, a tuah hmasa tu, a thok tu hi Saint Boniface an timi pa nih a tuahmi si ti kha a background a hnulei kong to tlawm tein vun chim ta ka duh. Hi hi Christmas ṭamnak kong hi sullam phunphun in hrilhfiak nak a um. Le tahchunhnak ah secular deuh in a sullam an langhtermi zong a um. Cun Bible lei hmuhning zong in langhtermi kha a um i cu pahnih karlak ah kei nih ka chim duhmi cu Bible lei hmuhning deuh hoih in tlawmte langhter ka duhmi si. I hi Christmas ṭamhnak hi tahchunhnak pakhat kan chim si ahcun a hlan ahcun paper kha hri kan rak zam tawnmi hna kha Christmas kan ṭam tikah kha rak um tawn. Cucu khuate lei zong nih kan rak tuah tawnmi kha a si. Khakha zei ruangah dah hri an zam ti si ahcun Jesuh Khrih an rak zampi lio ah hin lungkua chungah an i thup ti si. Cucu a dawitu hna nih cu lungkua an va hmuh tikah khan lungkua a ka ah khan maimomh kan timi spider kha khani ka bu rak ser diam i khani bu a ser tikah hri aa zam tikah cun a hihi cu a ṭhing tuk cang hi, zeitik hmanh ah hika cun an um lai lo tiah an lanh tak ti kha tuanbia kan hmuhmi si. Cu hmelchunhnak ti bantuk caah khan hri te hna kan rak zam tawnmi kha a si ti hi tuanbia ah kan hmuhmi kha a si. I ṭamnak hi a phunphun a um i cu chungah a pakhatnak ah chim ka duhmi cu Christmas thingkung kong a si. Christmas thingkung hi a hlan ahcun farkung a tak kha rak hman a si. Atu cu farkung a tak kha a hmanmi an um tuk ti lo, a deu kha hei hman a si. Thawngkha zakua 50 kum i Washington DC ah an rak tuahmi thingkung hi a sang bik ti si. Cucu farkung a taktak kha an rak tuah i a san hi pe 200 le pe 21 bak a si an ti. Cun cu ṭamnak farkung lakah a man a fak bikmi mi an rak tuahmi hi khoika nan tuah ti ahcun UAE ram Emirates Palace timi hotel ah an rak tuah i cu an rak tuahmi farkung a man hi US dollar nih ṭihkade luanpi khi si ti si. A man a fak taktak. Kawl nih lewa lewa zatana pawng an hmanmi a zat hi 181 bak hi kha ṭamnak ah khan rak hman ti si. A man a fak taktak. A farkung a san pe hi pe 43 a si ti si. Le khakha theihngalhnak ah ka vun chim kha si i hi Christmas thingkung an tuahnak a hmelchunhnak bik cu zeidah si tiah cu pakhatnak ah cun farkung an tuahmi cu vancung muisam hmuhsaknak a si an ti pakhatnak. A pahnihnak ah farkung cu zoh tikah a hnah khi hring dildel te a um i cu nih a langhtermi cu kum fatin te kan nun lam thluang i rocar loin hring dildel te um ve seh ti kha hmuhsak tuknak a si an ti. Cun a pathumnak cu Pathian nih zungzal nunnak a kan peknak hmuhsaknak le cu zungzal nunnak a kan pek hmuhsaknak kan ti Fapa Jesuh Khrih a kan pekmi kha langhter duhmi si. Cu Fapa Jesuh Khrih cu nihin caan zong ah hin. a nung rih ko ti langhter duhnak a si an ti. Cu hmelchunhnak caah farkung hi an ra hmannak a si. I farkung hi zei ruangah thingkung tampi lakah a hringmi tampi um ko ba farkung thengtheng an hman ti si ahcun farkung hi an hnah khi zoh u law a uai a har taktakmi a chan a sau bikmi a si caah farkung thengte hi an hman ti kha kan hmuh khawhmi si. Kan Bible cherchan cu Johan cakuat dal Johan cakuat pakhatnak dal nga cang hlei kha cang hlei hnih kan rel si ahcun hi kong hi fiang tein kan hmuh khawhmi kha a si. A pahnihnak ah arfi Christmas ṭamnak khin va zoh u law arfi khi nan hmuh lengmang lai star mu. Le arfi cu a tawinak kan chim si ahcun Thawngṭha Matthai dal hnih cang kha cang hra na rel si ahcun Bethlehem khua hmuhsaknak kha a si ko an ti. Sunday school kan kai lio zongah hla kan sak tawnmi cu arfi ceu lam ka hruai Bethlehem khua ti kha si i hi nih hin Bethlehem Jesuh Khrih a chuahnak Bethlehem khua hmelchunhnak ca arfi hi ṭamhnak ah kan hmannak a si an ti. A pathumnak cu light mirang ho cu light and candle pheaundai asilole a ceumi ti kha si ko. Hlan ahcun electric um hlan ahcun pheaundai khan van taktak ko. Atu ahcun electric kan nei ca a ceumi kan hmannak a sullam cu Jesuh Khrih nih kei cu vawlei ceunak ka si tiah a timi hmuhsaknak caah kan tuahmi a si ti si. Hi Johan thawngṭha dal kua ca nganak ah kan hmuh. Jesuh Khrih cu vawlei muihnak a ceutertu a si ti hmuhsaknak caah kha a ceumi electric mei ceu phunphun kan hmannak a si an ti. Cun a palinak cu khiti kan ṭammi khi va zoh u law a rang, a hring, a sen ti phun khi a phunphun um. Cu lakah biapi ngaimi cu a senmi kha si, red color kha si. Zei ruangah a senmi hi kan hman ti si ahcun a hri in siseh, cun mi ti zong in siseh a senmi kan hman duhnak hi Pathian nih a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih vailam cung i thisen a luanternak hmelchunhnak caah a si ti. Cucu Mark thawngṭha dal riat cang 30 le cang khatnak ah khan kan hmuh khawhmi a si. Cun panganak cu khi kan ṭamhmi ah khin sui yaung timi mu sui rong khi gold decoration kan hmu ṭheo lai. Khi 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 nih a langhter duhmi cu Jesuh Khrih cu siangpahrang a si tinak si. Tahchunhnak ah London te hna mu cu Europe ram te hna siangpahrang pawl nih khin an i eihmi khi zoh law Kawl sui zong lawng khi a si. Le Jesuh Khrih cu vawlei siangpahrang van siangpahrang a si ti hmuhsaknak a si an ti. Cucu biathlam pakhat panganak ah kan hmuh ṭhiamṭhiam. I cun khi facang zik te hna kan hmanmi khi cu facang kung hna kan tuahmi khi cu cawrawl cawrawl inn kha hmuhsaknak a si ko. I kha vial kha a tlangpi in ka vun char duhmi si. A tawinak in chim ahcun laksawng pek ning te hna zong kha a phunphun um nai ṭamhnak kong deuh kha kei ka focus mi ka chim duhmi si caah khi ṭamhnak kan tuah tikah kan inn kan lo lam a si zongah hotel si zongah kan ṭamh tikah Christmas lai paoh ah decoration kan tuah tikah khin zoh u law color a phunphun yawng sung khi tuah a si. Khi a sullam taktak cu kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah a rung ṭummi hi mi vialte caah a si. A sen, a nak, a dum, a zei bantuk thleidannak um loin, misual miding thleidannak um loin, kawhol cu lumyo ma yue ba tam yue bak a si. Mi vialte caah a rak chuak ti hmuhsaknak a si ti si. Cucu kan ṭamhnak decoration sullam le kan tuahnak a ruang kha a si. Sermon phun in ka bia ka donghter a si si ahcun hi Christmas decoration kan timi Christmas ṭamhnak kan tuahmi hi indirect in vawlei uktu siangpahrang, fimchimtu bawi, daihnak bawi, vawlei khamhtu siangpahrang Messiah a chuak cang hi ti thawngṭha kan phuanmi le tlang kan aumi hmuhsaknak caah a si. Cucaah cun keimah pumpak zong nih thazaang pek ka duh ngaimi cu atu kanmah ram bantuk Khrihfa a tam lonak Kawlram le bang ah hin cun Christmas ṭamnak hi biatak tein kan tuah hau. Indirect in thawngṭha kan chim a si. Messiah vawlei khamtu bawi a chuak cang hi ti indirect in thawngṭha kan chimmi tlang kan aumi a si ti kha Christmas ṭamnak i a sullam le hmelchunnak a si ti kha ka bia donghnak ah chim ka duhmi si. Tampi ka lawm.